Kanga I aki ata te music. Ae. Te moan tai raoi bon akea. Ngai irou kanga n au tai n te tai kanga te moan bwai ae kakawaki irou kanga te rerio. Bwa taian moan bwai ni katangitang ikanne taai. Ae. Ti te rerio are. Tao te bwai ae 6 ke te bwai ae 2. Ao are kanga e a moana mairoun taian kanakonako are ti te kanakonako ngai maiu. Anne raoi te anne ke kunea bwa I aki ataia bwa iai irou ke akea. Ti a bo kanga te bwai ae ti karaoia kanga ti a bo ma te abenui. Te ririki n uoua imwain te Kiritimati bwa kanga ko na ongora ke bwanam ma kanga e tangi raoi ke e tangi buaka ke tao e roko ni bwanaia anne are ke kanga te karangaina ke. E a tia ngai ngkanne irou n te tai aio, ngai I a kona n aranna bwa ngai te reita ni maiu. Mauri ao karaki nakon te podcast. Am tabo ni kaongora iaon aia karaki ana karianako Kiribati n aia tarena aika bon tia ni katannakoaki iai mairoun te Uea bwa a na tibwaia nakoia te botannaomata n aaro aika kakaokoro. Ao n te tai aio ao ti raonaki iroun te bwainaman teuaei e nang kinaaki n ana tarena ae te anene, ae tia teuaei ni mwamwananga iaon te aono n te Betebeke ao n reitaki ma Nutiran n ana tarena aio. Ti kaitaua te bwainaman n ana tai are e kona n anganira bwa e na kakaongoraira iai arona ngke e moan rin nako ana waaki inanon ana tarena aio. Kekemai ao ongora bwa iai ana kanoa are e na kanakoa ibukim n tokin te podcast aei. Ti kaitaua Mary's Cafe ibukin ana sponsor ao katauraoan te tabo are e raweaki iai te podcast aio. Ke n arona bwa te mwane te tangira, ko millionaire, ko trillionaire. Ke n arona bwa te diamond ma te koora, ko takiakia neiko man ranea. You got me mind go twisted. You got me heart mixed emotions. But now I'm drowning and I'm falling in your love. Loco. Ah, yeah, she loco. Eh, loco. Ay, loco. Ah, yeah, she loco, eh, loco. I aki rimwi n te aine ae ti bati ni kanai iai. Ma I rimwi n te aine ae kona n tataningai. Ngkana I nako n akawa I oki ao ngaia e tei e tantena ma ana tibutae crop top, bena te taitai. Uentaningana ni karairai. Loco. Ah, yeah, she loco, eh, loco. Ao ngaia e rarabwa kaain te track anne ae ko angkoa ti iangoa kaain ti nakoa inanon taina ma ongora bongina ma namwakainana are. Te karaoa moa.